Cahaya lampu hidup lebih lemah dari kegelapan yang sangat pekat. Konsten att förlåta är konsten att också älska sig själv. Vi kommer lite till. De är kvar med Holland. Dansa gärna med oss.
Welcome to Indonesia and welcome to our paradise. Jimbo. Masuk. Hey allihopa, hoppas allting är bra. Vanliga indonesiska, okay? Here we're gonna sing a song for you, alright? Check and look at through my eyes, and you decide what people think. All my dreams somehow, the seas are brown, the stars are blue. All the things that make me feel so down and From see you to Nih, Kang Bakso. Asik, joget Kak. Bakso pangsit apa sih? Thank you for watching.